So hello guys, welcome to back my YouTube channel Bipul Vlogs. Pini a-video abang ke nelitum Hanuman Mela nangkelangdun lasi alam ke hem chedampo pu apor a-video abang langdunpo mo donmarli atum lasi. Na a-video abang nangpaklangpo, skip ri non donmarli atum, nangpajun thona video abang. So donmarli atum non abang ke jo. Namik bom lasi kulat mokha ta non kachingkirpo jalo jo. Alam abang ke ajo pinak pa video abang klar ete ta thekpo lasi video abang langbom nanglitum. Jo lapu ke jalebi adukan lo. Langtha donmarli atum jo arong dovik pajat he. Donmarli atum langbom video abang. Jo lapu ta hina lo. Kipu ta kesui nat abang lo. Non abang ke lapu na ke jo. Alam ke pu ke jalebi jorbom na. Kisuman atum non alam ke hem chekakpo pu apor mane kenam pon sai jolo jalebi mokha. Jo lapu ke bonai bomlang jalebi mokha ta nam atum nam pon bomlo. Donmarli atum mo nanglitum ta mo next years nangdun tame Bamuni Hanuman Mela. Lasi donmarli atum nelitum ke non ke hem dampo pu apor lo lasi jirpo atum pen chinghong chinghong si. Non ke hem dampo jalo jo. Jo donmarli atum, so finally langvik an arong thek dote. Jo kelang mepik ke hai thor he jirpo atum lo jo. Si non abang ke dam-ik bomlo. Donmarli atum ajo pinak amat si lasi mane camera abang klar ete tahai po lasi. Nangpaklang ponlo nanglitum aphan. So finally jo langvik an. Okay jo mondir lo. Lake donmarli atum lake mondir lo arlo lo de. Lake mondir lo ke. Hanuman mondir lo puna si dola.